Hambai, dini 2 Desember, dini jeng sarati perawa, IPF dini bisinte, kaisa kono obostan khai tongo, kono obostan, dini IPF dini central logwa dini kanjak, dini pasta kadine toy, 1 number dabiengka, jeng edisi ereno di problem selamane, 2 number dabiengka jeng siebino, dini di perawa jate implementa khaito, 3 number dabiengka dini NRC tapi di perawa khainane bagai, dia kaisa 4 number guy. Cini riang di pasarong no, je borok financial jeng lukha borok ajaga je ni central hoje je ration matong no borto khaijang mane amono tadi kai di brawo bongno permanent solution khaya di brawo no tong khaijang dinane bagai de kaijang kachine pok borok no cine ostong sidulo danane bagai cine dine IPF dine simba division le bisinte kaisa rally khaijang jago o rally wang joto di pasarong sanamu sungo jeng tanjane bisinte je kono mane achieve khaimano jeng tanja matoni nai hambai Hambai,
Bắc sa kê cho tô tháng lại nơi san lại nơi khó rằng Bắc sa kê chỉ Hà Nội san lại nơi nàng thà hưng kê thủy nơi chỉ ni mang no một tháng chữ nam nơi sing tiri oba haikeno sara Tripura ni sini IPF ti 33 division oba haikai sing gona dorna lai tongo asulai tongo sing tija sekang sing long march klai lekya aboni sate sate sing 28 tarik ni simi chini party IPF ti Delhi obhijan tini borok tini pung gono borok oba haikai rally klai lekya tabu aro dorna choli tongo Aba haikeno sini Dimon, sini Naharmung, sini Naimung, edisi Hano, sing Tripura Land namai, Odopha, Tripura Sadopha no mukti nani, Odopha rok no piok nani, abono sini Naharmung, abono ruk sawinyo sing tini sara Tripura wo 33 division no, abo same time o tini ni salo sing oba ke kono obosthan sing khlailai jong. Tam demand tonung. Sini demand kake o sing Tripura Land namnai o edisi Hano, abono karibo CAB Citizenship Amendment Bill abo sing jajagya sing abo sing push khlayo abono sing mutaino sing o hawo salok khaina ria de kaisa ka NRC National Citizenship National Registration of Citizenship abo sing o hawo sing dadi ke saluk khlai tong tamni bagai Himalaya o hawo phatar hani borok kobang ma jengno tamnai jengno akromon khlai jengno tongkesa bo toni oi obai ke jeng o hani busat te jeng komanani thang tongka boni bagai taratari khlai je doi mansak jeng o NRC no salok khlai bagai aboni bagai bo jeng tini o gono dornao jeng obo hai ke jeng kokti sawo abono karibo chini buru hunmale riang o hani busarok o riang rok tini Mizoram borok tongmani salsa o hani tongmani haike borok thangte borok hukai chanai rok ba borok hukai chate Mizoram thangmani thangai borok Mizoram bai norok boroni ni singmani loge borok kuno document suklai malia aboni yagulo no borok Mizoram ni borok nor klai horka aba haike 20-22 bosor jora borok Kanchanpura borok Soranathi o hani busatoi borok buini hani busa haike borok na aba haike toni ka aboni bagai borok o hani busatoi o hani ya hanjagi tongmano jeng abono jeng jajagya borok already o hani busa o riang Tripura sa borok
aboni bagai जों abonon जों demand khlayo borokno o hani o Tripura hasteono borokno settle kharinan bagai जों a demand bo khlayo hakai जों tini sapung tongnai जों pasta jora tongnai Delhi-o chini party ni ngai chini central leader of chini Tripura ni ngai 500 kahai borok जों thangjak borok bo pasta jora tini gonadona tongnai abono ruksaune जों bo tini salpung yakba pasta jora जों tongnai hambai asungna tini 33 ta division no oba high sitting demonstration choli dongo gon obostan sudo oro simia sini Delhi obijan Delhi thangnai dok brok mo haike na khlai dongo sing tam ni bagi o jaga mo haike ma hasukan ke thajingo sini sinma division president brok nang hiron bo sai thangka sini Tripura sarok o hani busatu tui o hani busaya hinjagiya koi o prithibiwo o hayungo phunuk jaknani thangtong aboni bagai जों chini dofarok chini jatirok chini kusung o hawo tong thanani bagai chini tamhnani ostito ni bagai जों mo haike chini khorang no dilha kotro जों khanaranan bagai जों mo haike ma asuglaika chini demand saimano jotono chin demand chin number 1 demand ka Tripura land aboni yakulo tamhan cap aboni yakulo NRC aboni yakulo bru rok o Tripura o brok no jate permanent settle khlairina ni bungthung brok je rokom Mizoram o package mantongo brok chino Tripura o settlement ngai brok a package manthung sung abo nayo ti abono karibo chini kok brok language no h schedule sung renani bagai sung dabi khlailai tongo tamni bagai hingke sini kok brok sung Tripura sini kok brok sung Tripura kok sanai chino kok o haini borok sini tung chini kok obohna sing Tripura rok ke suda abo sibia sung saimano sung chini student rok sarai rok pori thani porikha dia koi borok bong rezal ongkhurpur rogo onek somya sung nukjago jara chini Tripura student borok march manthani mana bibinno bawe borok tamhani Tripura khlaijago engkai ang saran naimake mose chini kok brok tumung sung h schedule khoima khakai sung chini kok brok baino tamhnai sung porikha rok rimanai chini class 1 nisme pura tamhnani university jora kaisa obasana sung proyog khaima khakai chini student chini sarai rok chini dofani sarai rok brok ni lekha pora khlaitani brok ni life no settlement khlaitane tebo improve ngan hinai sung asa khlaita to sung kono jaga gotnang ka bahai khanai ko DSP rong ni demand ba tamna Tripura state abono hai hampano sara Tripura o chini central committee declare khlaijak tini no dino जों IPF tirok Delhi dona khail tongpro 33 ta division chin Tripura je 33 ta division tomani orbo khlaina nangnai hinai जों मा khlailekata